Jednak słuchajcie, cieszę się bardzo, bardzo, że mamy ponad 30 uczestników dzisiejszego konkursu. W międzyczasie oczywiście oni będą tutaj jeszcze dochodzili. Ocena, jaka będzie, jakiej będziecie podlegać, będzie się opierała na ocenieniu repertuaru, czyli stosowności tego repertuaru do tematyki konkursu, jak również intonacji, waszego zaangażowania. Ja jako dyrektor, słuchajcie, bardzo się cieszę, że jesteście tutaj dzisiaj z nami, ponieważ konkursy patriotyczne nie cieszą się takim zaangażowaniem i taką sympatią jak inne. Są to specyficzne konkursy, które niosą z sobą wartości ponadczasowe i wartości, można powiedzieć, wysokiej kultury. Ponieważ literatura piękna, polska jest niesamowita, emocjonalna, sięga gdzieś do głębi naszej duszy i serca. Również ostatnio na pewno jesteście na czasie muzycznie. Jedna z waszych idolek muzycznych zajęła się śpiewaniem poezji i myślę, że dzięki temu właśnie ta polska poezja jest dla nas bardziej przystępna, bardziej zrozumiała i bardziej zachęcająca dla was. Ze świata trzech stron, z jarzębi nowych dróg, gdzie raz spalony wiatr zmęczony noc i front, gdzie język wagi wlok, gdzie poczyniały guk, wstaje dzień. Girl.
wiążę dzieci pod szrapnelami padł bez tchu. O święta Mario, módl się za nami, lecz nie chodź tu. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle ty. Przyjdzie mi polec jak tyle tysięcy. Może nie wrócę, nie wrócę już nigdy więcej. Otul, me oczy jasne czekają aż zasnę. Cudu potrzeba, weź co chcesz, co tam chcesz, wszystko bierz, bierz, idź precz i ten stres, i ten cały stres sobie weź, dosyć już ma łez. Mamo, tyś płakała, oczy tyś miała, szerokie czycie znowu skrzywdził to. Oni cios zadali, ludzie ze stali, patrzą ci w oczy, gdy mówisz dość. Jak ja cię obronię i po czyj stronie stanąć mam dziś, gdy oczu wrogich sto. Przyjmuj to za mało, zabierz mi mamo, gdzieś tam daleko, daleko stąd. Musicie za karp wziąć i strącić go z chmur. I poszli szaleni zażarci i poszli zabijać i mścić. Czerwone magi na Monte Cassino zamiast rozbiły. Yeah.
słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. I jeszcze czerwieni maków, i w białych kwiatach wisi. Piosenka wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. Jest mazurku szopinowskim i w czarnym węglu śląskim. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska. Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Przystrojony portret dziadka, wzdłuż nam spływa czarna wstęga. Odszedł od nas, wódz zaświaty, ból do głębi serca sięga. Żył dla Polski, walczył za nią, nały krwawy, wiódł legiony. Siał i orał dla ojczyzny, my zbieramy dzisiaj plony. 11 listopada, dzisiaj będzie defilada. Przyjdą piesi, jułani, stróże naszych polskich granic. Tacy sami jak przed wiekiem, jak w przeszłości, tej dalekiej. Kiedy wielu ich poległo, za ojczyznę niepodległą. Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojnach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych, niech niesie twoją opowieść wiatr halny i morskie szkwały. Ojczyzna moja to wioski i miasta, wśród pól lechickich sadzone od piasta. To rzeki, lasy, kwietne niwy, łąki, gdzie pieśń nadziei śpiewają skowronki. Ojczyzna moja to praojców sława, Szczerbiec Chrobrego, cycorska buława. Co masz kochać? Pytasz dziecię. Co dla serca jest drogiego? Kochaj Boga, bo na świecie nic nie stało się bez Niego. Kochaj ojca, matkę twoją, módl się za nich co dzień z rana. Bo przy tobie oni stoją, niby straż od Boga Adana. Do ojczyzny, po rodzinie, zbudź najczystszy żart miłości. W oczach dziecka tkwią za duże, wiara w każdym słowie. Ojcze, błaga, coś jest w górze, daj ojczyźnie zdrowie. Pobłogosław dłońmi swymi, moją ojczyzną strzech. A mnie dozwól dla mej ziemi urość na pociechę. Jak schylone nad posłaniem, dziecię z Bogiem gwarzy, a Bóg słucha z pobłażaniem na ojcowskiej twarzy. Tak w moim kraju sto gwiazd gaszonych nad polem stoi, jak sto rycerzy w żelaznej zbroi. Tam w moim kraju, w dalekiej stronie, sto serc gorących tęsknotą płonie, sto serc gorących w piersi uderza, jak duch żelazny blach pancerza. Tam, w moim kraju, w dalekiej stronie, sto wichrów tętni przez puste błonie, sto wichrów tętni przez szlak zdebowy. Kto kocha prawdziwie ojczyznę i matki nazywają mianem, z dołąki pole jej żyzne i klekot bociani nad ranem. Kto wiosną, a wiedzieć należy, że wiosna przycudna jest w maju, czci dawno poległych żołnierzy, tych, którzy zginęli dla kraju. To trudny poznawszy jej dzieje, rozważa w sposób rozumny. Nas każdym jej bólem moleje i każdą jej chlubą jest dumny. Gdy podziwiasz ziemię żywne, kraj rodzinny, swą ojczyznę, wiedzieć musisz zawsze o tym, że z dumą Polskę rodę. Zew, co w sercach wolnych nici, bito kiedyś polskie dzieci. Wiedz, że kochać tę krainę nie złudzeniem, ale czynem. Umił każdy z jej powstańców, jeśli wytrwasz u jej szańców. W twoim sercu znów zabije moc cudownej wiary czyjejś. O mamo, otrzyj oczy, z uśmiechem do mnie mów. Ta krew, co z piersi broczy, ta krew, to za nasz Lwów. Ja biłem się tak samo, jak starsi. Mamo, chwal, tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Prawdziwym karabinem u pierwszych stałem czat. O, nie płacz nad swym synem, co za ojczyznę padł. Kto kocha prawdziwie ojczyznę i matki nazywają mianem, znał łąki i pole jej żyzne i klekot bociani nad ranem. Kto wiosną, a wiedzieć należy, że wiosna przycudna jest w maju, czci dawno poległych żołnierzy, tych, którzy zginęli dla kraju.
Kto trudny poznawszy jej dzieje, rozważa je w sposób rozumny, nad każdym jej bólem boleje i każdą jej chlubą jest dumny. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte, a lato było piękne tego roku i tak śpiewali, ach, to nic, że tak bolały rany, bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany. A na ziemi tego roku było tyle wrzosu na bukiety. W Gdańsku staliśmy jak mur, gwiżdżąc na szwabską armatę. Teraz nosimy się wśród chmur, żołnierze z Westerplatte. W każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła i Mazowsze. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. W mazurku szopenowskim, w czarnym węglu Śląska i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska. Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę, kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną, nocą kolbami w drzwi załomocą, ty, ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi, bagnet na broń, trzeba krwi. Są w ojczyźnie rachunki krzyw, obca dłoń ich też nie przekreśli, ale krwi nie odmówi nikt, wysączymy ją z piersi i z pieśni. Ojczyzna moja, to ta ziemia droga, gdzie ujrzał słońce i gdzie poznał Boga. Gdzie ojciec, bracia, gdzie matka miła, w polskiej mimowie pacierza uczyła. Ojczyzna moja, to wioski i miasta, wśród pól lechickich sadzone od piasta. Tu, gdzie jest dom nasz, twój i mój, gdzie lasy są i rzeki nasze, gdzie każdy ojciec szedł na bój, a biały orzeł na sztandarze, gdzie w Gdańsku Neptun lśni trójzębem, gdzie nad Krakowem dźwięczy hejnał, gdzie wolna droga jedzie w zboże, gdzie chwiejna trzcina na jeziorze. Wszyscy coś otrzymujecie. Jeżeli ktoś nie otrzymał dzisiaj nagrody, nie został laureatem, czyli nie jest to pierwsze, drugie, trzecie miejsce, to na pewno został wyróżniony. I to jest ważne. Według mnie wyróżnieniem już jest to, że tutaj się dzisiaj znaleźliście, ponieważ to, co sobą reprezentujecie, to jest coś ponadto. Ja wam serdecznie dziękuję. Gratuluję. Będzie pan Piotr wyczytywał laureatów, a my będziemy dzielić dobrem, że tak powiem. Pani Iwonka wręczy dyplom i pozycję książkową.